Reit, da ni wedi penderfynu heddiw bod Gwion, sy'n fanna, yn mynd i roi make-up ar Elin a Gwenan. Chydda, dwi'n ffosio chdi. Oh, wait! Elin! Reit, sef ar cwmni! Ti'n gorau rhoi ar y llygau fi? Mae'n gwybod sut di... O na, mae dros y wyna. Dwi am yn... Stopio, Elin! Sa'n beth llawer yn fynd digwydd efo hon. Oce, be nesa? Petless. No! No! Ia. Woo! Oh my god! O'n i'n rhaid bach ar y chi, wan. Aw. Ti'n mynd i'n gwybod sy'n ei chwaith? Dwi'n mynd i'n ôl alaw, iawn. Alaw! Oce, Gwenan, sef fi nath hwn, so obviously nes i'n mynd i gyro. A wedyn... Really ddo, come on. Hold on! Oh, ew! Go dda, Gwenan, gyda di yna. Ti'n ddechrau bod chi ar rollercoaster yn Alton Towers? Iawn, oce, pwy di'n gorau? Pwy di'n gorau? Oce, Gwenan, dydyn mwy o taclus. Yes! Yes! Pwy sy'n cael mwy o sylw ar nos yn allan? Ie. So chdi sy'n edrych o drag queen. Canlyniad ydi bod Gwenan a fi wedi curo. Which is an obvious anyway. Ond ar ddiwedd dydd mae Gwi a fi yn edrych yn lyflu hefyd. So dwi'n meddwl bod ni gyd yn enillwyr ar ddiwedd y dydd.